अच्छा Kardong Karbiang Longarat East West Akarbi doan panstami aprangsi HSDF tache song Kardong paje video Kardong dekho pini nile piabosi live mate la so video keban chuna pokma lama bang ke nile kla dakpen Karbiang Longarat kedupan Akarbi tuma phan labang so EPHLC a leadership akija tuma pham alam nili Karbiang Long adat kiduk kila imi janre atuma pham nili kada isilam pachiniji ninghan aposi nili labang so live kina aposi jangi pina aprang sia bantir kedamdan ani kopia bosi nili semi tanglagolo arphek semi pibosi nili tandelo labang solam chitami kisumanatum langklar chipitha pen kladak pen atham tha bosi nili tum nili phan request abangdo posila solama bang sinili na kithampo labang so ki tanglong po babangke labang so EPHLC pohedi labang so leader atum ani ke hana chepe plan a leadership atum mane aning ke chor mane aning ke chor mane aning ke the alam karju atum hasi mane leadership pichot nile jasime korkanthi aphansi nile chipudamji athemani le korkanthi 14 nong korkanthi constituency munit pina aposi nile korkanthi so hasi chipudam itu kedamta president non Kibong, mate non coba presiden Babul Rompi aphan itum presiden pacunan ni kuhan kali presiden pacunan wifi sitami nilitum cingwai lang upe amen pen itum jai ka tharno ke chuning ridam ke nitum phan lama rek tanang itum te nitum phan lam thang tanang itum te amasi abatai amasi nilitum lamang so EPSLC leadership ke jatum ke chok che ku halason non presiden cobong ta anuvet bahni ve pensi latum presiden deng de amasi la bangso presiden ke deng aputha lama po jai ga tharlong dam si chuning ri dam lo je sar la son ke chok chilan robi sing ro hanta dulo nilitum lo pidam lo ja pidam lo koi kre non ke nilitum la bangso non ke cheplang lo popta non la sona party seng ina popta la tum babul rom pita inolo la tum ke doko ka joini pe se la bangso HSDF amhan pa thek na ko pen choro pik lo la tum han la son a leadership ke hengdo to mane di choro par pik lo la son ke mathema jai ka thakta mane intia bhata bongosina mane arom phar bhata bongosina mane timung bhata bongosina munit le kinanji kali latun ke leader si hala di BJP to mason le RSS alam karju ason le ticket ki long hedi leader to lason ta si hala jai ka thar aphamte hala kursing timung hala riho hedi labangso riho alam arjulo kurote jatta choglo badake labangso EPSLC ke leadership ta london no pe leadership amanta hala pi unlo kumama kenangji hala so leadership ta hala ban pi unlo apoksi lason kulade kopula patumi lamantha sonju teronda EPSLC kan tang kringabang ode nilitum klemra pelo patumi laga dungel engke Daniel Teron ke akar jongsi amilo Daniel Teron akar jongsi lage dam jablo lilita Daniel Teron akar jonglo hala tuman tala pulo hala himaritaru ta company hedi company taro punilitu labanta dam juilo anke aku gongga keling ta BJP dam juilo engke patumi aku sonjuda dam juilo apo se engke non kedam ta aku tuvi Rubisi rohamba aku cuma thulilo nangge nangsi gadari kuria ban sonju teron kusi aku laban bogdon dilo leadership atu EPSLC leadership atu jo laso posi EPSLC kitte thaypelo achema munit kibang jik munit kinang jikali latun ke kar plum komane amunit dam juipo aning samse po padangna bongbo sinale RSS le are kona bongo sina kona RSS ke dolang mati neta inti neta karbi ke ho
kadang kau itu karbiak he Jepang room nanti karbiak he high nanti karbiak he ring nanti puas join ni masih ni tuh tak kuat ni lah maksud EPSLC ke paling dia pan ningkat rock sih ke klien apa pakai ni tak Indul lo ke seta nilai tu apa lah uson nanti khang bang ke intum te padamnan bongosina RSS ulok sih itu bang gitu sinon miolo sarjai kata nanti ke mata hela korkan thi homosti president babul rong pi phan ki pi hai choro par pi lo non ako dam pixela non ingrai pixela bongosina do pixela RSS do pixela korkan thi la dam pixela la babul rong pi a president ke jo hai do pixela non RSS bongosina klan pixela non biji pi ka dilo non ni tomalam da ako na ki dunia tum do pixlo nili mi thana chekla na po pena dikne hopta ban do nam po apa sila babul rapia pan presiden ki pige chorok piglo si nali tum kopi ham selo mane la so EPSLC akar bhi tum non da komena na non tir piji ne chini nili halaswa semi ke tang ap hek semi ke tang long pop talan nang tum leadership ke chok chia ja ne ni to phan lam na kar ju e the ta ni to phan na hojon ni ne tum na chuning rian ta ni to phan kopi lo China alon rek ni than rom rek ta ri na tum na ke ho ini nesi puling na che pa pi ini nesi hikia duli ni tum ke khoros ini nesi ni tum jirlo phirlo ke convince ni tum ke du pele na ke ni dun kali la masa party na dun kali sitame anisi ba khai pulote anisi na khai pulote itum kar biang lo mara da pham nang le tum akija tum Misen an tekwan ponji wan tekjima usin nilitum ha ini 2019 pen nang chelang dun labangso EPSLC nang pa hai dun jipu ni sinang che song dun valueless ako non tak pini da dalit ko non ta comment dalit ko BJP ha kar bia tum ta la sonse ha congress kar bia tum ta la sonse ha komani SDC komani la pusona bi muni la tum akar bia tum ke dokli nang tum EPSLC atum avi tong ke hing lap loma nang tum lasi itum rara tum ye ki haji phan ke kai kita chisik ding lo ki haji phan ke mong e lo sidame leadership atum jo si hain tum tik pulote ko sonjila arule che somna che somale lo don tu lasi matha par signon nilita matha pimelo chisik pimelo lasi la EPSLC leader atum ke nang litum non talang damo remong hem carbon chikimong remong gari akimi ke niwekong remong hem tar tais logayong non ete leadership hem tum tuge pini 5 star hotel tenga hem lang tha aprang nilitum ke dam te ho engine sumimi ai leadership a hopera leadership ke apan ki claim pi a leadership tum jo mithang ta avi pin apor a ho persi la bangso EPSLC a leadership tum ke ekdom a ho persi kar dia phai apan kam claim pi pu matha dun pi mil non ki kona ya la ma jo a hem la nam tha ekdom 5 star hotel te gari ke dami hang era vita jo lasi ili tum rong so tum ke nili teng pun nang li tum ta nang chinilo nili nang nonta thekon long bom lo sopta EPSLC lo mi dodun asam so ko tung aduk jang plum si pusi ting bom thang bom lo awi bom lo pusi vir bom ko don tum aposi la jasimet tan ke ni tum kolkan thi la Daniel Teron sitame nangli tiket non ke bang dia tiket ke enaja en ri thur rijat thur ino hai ni lu hala babur rompi pan pa pina babur rompi pa chicken pina babur rompi apan ke tiket ki pilote camping bela chokla tiket pu odom tai di ha ki hai lu odom ta choklo achi thop chive bidya ta chok lumination phai bidya ta choklo lage babur rompi ya tiket lo pilote ki hai lu pamasi hai det pu la babur rompi ako ison lam babur rompi ke mili tuma pan MEC election ahut Daniel Teron ki thur ahut Sami langsung lang lokso muni ke nang jok dundi dada chok pula antar kang reng na langsung muni abosi la sonam ni fasim non leadership ki hok ke kopia muni lo na sirja sarja ga thar mandar kone request kroi kri na
si miam cholo na ni PSL chi cha le bom lo ke in rai bom lo ke la sona leadership le pek la la son lo dona tu ke hok la kursing alam jonsi ke la phale pinoi sar kulote kursing alam ke la ke jai ga thar kita dapat te hel athe kursing RSS penake la si RSS alam arjuji kulote BJP tumta tiket long de anpen la kursing ta RSS pinapor la jai ga thar ta RSS alam arjuji kulote la tum tiket pipi kursing a phanchi pe me pik nangji la sona ka si ulang la tum bang pline bang khone leadership atum la tum phanchi me pik nangji la si APSLC ke kai me ta elu dang jati jabet ke ni ke cerije kalam ta doko apa si kita ta elu patumi sonju tera ta ningje lo ke APSLC kai ta elu la dang leadership atum ka chichu alo ke chichu sodo la ke dobi nong lo ke khatang lo apa si la ke kita ta elu asi donatum ramatun korte la pe ningje ratum Hikia duli na mitang ke chuklem ke chudam atangka anstame cepa ek durinon ce khoros durinon konama ahok pe ningka chithi upia party si ningka chithi ma hoy la le dudunon APSL sim loke rengun e lo kar dia khai la ke khe ronange pg tumlu la so party jong si hai det tulute la si hai ne lo la ke kai pe dhan ne lo la si la so leadership ke chok che join ne si ni ar phega semita dekna ko dona tu ar phega semi ke deng joy ke kali sitame ni lan risk bi haidelo la si ni like tang plum lo ala si hai ta helo la si non la comment ki pia tom sitame ninga klom pe matha la kali le matha thera mission a comment pinon he ke hing lo comment ki pia bang ke la bang ke ni pupo la ke amning kang thira bang ke thek ke re bang pusi ni jong blok po hala comment ki juno nangi pi atuma makela ke thek the chini ni atumlo sitamela ekdom hantur mahsa kunage tok dong ke lage graduate lo ekdom kurwan thu nangli che the am so se pedina dei an se ni pini live ke ran lampu thake la ha la an sinili paklar cholo kardom